Hello Bayab Sound Jotona Lamsa Gotini Ani Kokborok ST YouTube channel. Inga Friday Sung Tiniki Nailene Fasmis Tani phirogwi phaidi koklom ni sung tabu ki orani kisisa question nailene. Gina video no paitha jarnai video no paitha jarnai mani agolo jaja khangke ba channel na subscribe khlai ribedi. To Friday Sung bisile no chine video chengla sinai. Puila kono tongore di tamai saka phirogwi phaidi koklom no rojabnai sabo. Hingga tamongka answer ke Sunacharan Deborma. 2 নম্বর টঙ্গ phirogwi phaidi koklo bijab no Kokborok ni kom thingnai ni mung tamo. Hingga take answer Norichandra Deborma. 3 নম্বর টঙ্গ Sunacharan Deborma ni phirogwi phaidi resab mung bijab puila yakbai sei rinai ni mung tamo. Hingga answer ke nai Monmohan Deborma. Take 4 নম্বর টঙ্গ Wasak sokoso tanale mano pantisi sikang layo. Wanama kongno sanale mano muktisi sikang layo. Okok butang boroni naharja khai nisongo. Take answer kengnai phirogwi phaidi koklomni naharjago. Take 5 নম্বর tongo phirogwi phaidi koklobo Sunacharan Deborma ni bagoi burui nai mani bo salo nai. Answer kengnai Asin talni 15 tarik Shukrobar ni salo. Take 6 নম্বর tongo Sunacharan Deborma bo talni bo salo kaijak khai abo kisa KAI kaijak kha amoke tawo ke o jaga tongo answer ke agun talni 19 tarik budbar ni salo tawo ke tongoro 7 নম্বর tongo 7 নম্বর angka Sunacharan Deborma bihik by KAI sido kaijak mani bisi busuk ni ulo bisi busuk ni ulo kaklai ni sungo tabo kita mongkha manan seke bisi cuku eba 9 bosoni agolo borok kaklayo tabo khane di tabo kha 8 নম্বর tongo Sunacharan Deborma ni busa khorok busuk tong hini songo hingke answer ta mongnai khorok broi eba charjon take 9 নম্বর tongo Sunacharan Deborma ni bufa bo dalo bo salo thoi hini songo taboke je postal ni 25 tarik cha salo thiyo ni sawo cha salmanangka shonibar thiyo taboke 10 নম্বর tongo hapung mai ganang tangoi cha sai tuibuk a ganang sarui cha thai hinjak laina bo nango o kok butang boroni answer ke tongo phirogwi phaidi koklop ni je nahar jangmane phirogwi phaidi or kok butang ni nahar jangmane hingga tabo ke 11 নম্বর tongo maya kokno hinui sathani kisale derajago o kok butang boroni phirogwi phaidi koklopni take 12 নম্বর tongo khukbai hinphano khabaile hiyakho abohai nung joli thangkha o kok butang boroni tei sabo joli thangkha hingke answer kenai Sunacharan Deborma ni bihik 13 নম্বর tongo lekhani saya ponditni saya rajani mayung yakung yabroi waisale kasli jago o kok butang boroni hingke phirogwi phaidi koklomni yang oro phirogwi phaidi koklop siri dia do oro koklop siri dia ta genoro buji de phirogwi phaidi koklopni nahar jago ba oroni kok butangni phayo ni sawo hingga tirine video paitha kasungno noro video no hamja saja khangke ba like te channel subscribe khlai debai siri ge noro ni bagai tebo kobangma tei phene question te answer noro paithak naibedi tei channel no subscribe khlai bo dibedi jotono hambai.